Sí, muy buenas tardes, otra vez William Segura, acá de Refri Whirlpool. Debidamente montamos, ya hicimos el cambio del empaque que estaba averiado. Ya montamos, vamos a proceder a hacerle prueba de presión a la unidad. En vacío primero, vamos a ver cómo nos quedó, si nos quedó compresionada o no. Entonces vamos a proceder a encenderla y hacer la prueba. Ahí está funcionando. Buena presión. Como nos vemos, quedó con buena presión, buena compresión. Entonces, pues, ya ahí nos quedó la máquina bien. Ya lo único que nos queda es poner el capote, volver a soldar. La vamos a montar en el compresor a ver cómo nos queda y echarle aceite. Gracias.